Bundì, 2 di Mai 2020. O sin pronts ancje vuê cuntune storiute di chês di Jacum dai Zeis, scrite simpri di Agnul Covaz. Pronti? Via. Une volte, tes fameis dai piçui contadins, a tignivin il mus. Il mus al servive par lavorâ la tiare, par puartâ a cjase i prodots, e come che diseve mê puare mari, chest al è il gno automobil. Jê cul mus a lave tal cjamp, a lave tal miedi, tal comun, a marcjât a Codroip, no passave zornade cence tacâlu te carete. Si cirive di tirâ sù une bestie di sempre, buine, e rivade a l'an si la puartave a spadâ dal veterinari, dotôr Birarde a Sedean. Une dì, biel a buinore, si sintì pal paîs dut un cedì. Lis feminis che a lavin a puartâ il lat a disevin: «Ce robis, no mo? Puare femine, dome lavorât, e chê besteate?» Si vignì a savê che il mus, cuntun trement pan, al veve maçade la madone di Jacum, mentri che e stave lant a dâi une grampe. Il miedi nol à podût fâ nuie, dome il mortuorum, e il plevan dâi la perdonance in articulo mortis. Il funerâl al vignì fat tal dopodoman. Ae cerimonie une maree di int, e ancje tancj forescj, par vie che Jacum al jere tant cognossût. «Al è consolant», al cisicà il plevan a Jacum tal cimitieri, «viodi che vuestre madone e jere volude ben di tante int.» «Eh, no je propit cussì, siôr plevan», al ribadè Jacum. «A son vignûts, saial parcè?» E il plevan: «Parcè po?» «Par comprâmi il mus.» Mandi, mandi.